Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигеит ауааԥсыра рыдкылара. Зхатә зҵаарақәа рзы Аҳәынҭқарра Ахада ишҟа инеиз ҳтәылауаа ирҭахын асоциалтә проблемақәа рыӡбареи аспециалистцәа ҿарацәа аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәареи, иара убас иҟан азеиԥш ҵакы змаз азҵаарақәа зманы имҩахыҵызгьы. Хаҭала урҭ асоциалтә усхки агәабзиарахьчареи ирыҵаркуан. Арҭ азҵаатәқәа зегьы ирыхәаԥшхоит, излауалагьы ацхыраара ҟаҵахоит, иҳәеит Аҳәынҭқарра Ахада. Атәылауааԥсыра рыдкылара аганахьала ари раԥхьатәи иԥылароуп Аслан Бжьаниа изы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд азҵаатәқәа ирызкны. Ари аиҿкаара аганахьала аибашьра аветеранцәа ирымоу агәынамӡарақәа ирзааҭгылан аилацәажәараҿы. Александр Анқәаб изыхәҭоу аусбарҭақәа рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит афонд анорматив зинтә базеи аинвалидцәа хәшәыла реиқәыршәареи рзы агәаҭарақәа рымҩаԥгара. По результатам сегодняшнего совещания ряду министерств будут даны поручения провести инвентаризацию всей действующей нормативно-правовой базы по лекарственному обеспечению инвалидов Отечественной войны народа Абхазии. Необходимо, стоит задача упорядочить процесс выдачи, обеспечения лекарственными препаратами инвалидов войны, оказать содействие фонду в организации работы эффективной, провести инвентаризацию задолженности фонда перед медицинскими учреждениями как на территории Республики Абхазия, так и за пределами Республики Абхазия, разработать нормативно-правовую базу, которая бы регламентировала санаторно-курортное лечение инвалидов Отечественной войны, чтобы не было таких моментов, которые были выявлены контрольно-ревизионным управлением, когда одни и те же люди регулярно выезжают на санаторно-курортное лечение, а многие инвалиды Отечественной войны ни разу не находились на санаторно-курортном лечении. То же касается оказания материальной помощи. Имеют место факты, выявленные контрольно-ревизионным управлением, когда одним и тем же гражданам регулярно материальная помощь оказывается. Многие граждане такую помощь не получали. Необходимо вообще конкретизировать, нормативно урегулировать, кому необходимо и в каких случаях оказывать материальную помощь. Премьер-министром дано поручение разработать проект распоряжения, который будет направлен на исключение нарушений в деятельности фонда и на упорядочение деятельности фонда. Лаҵарамза 23 рзы иалагеит аполитикатә партиақәеи аԥшькаратә гәыԥқәеи рҿынтә Жәлар реизара адепутат рахь акандидатурақәа ашәҟәы рҭагалара. Алхратә комиссиа ахадаҿынтә адырра злаҟарҵо ала, иахьа ашәҟәы иҭагалан аԥшькаратә гәыԥқәа ҩба. Гәдоуҭатәи 18-тәи алхырҭа ҭыԥ хадала дықәыргылоуп Асҭамыр Ахба, Кындыӷтәи 31-тәи алхырҭа ҭыԥ хадала Гари Кокаиа. Рашәарамза 12 рзы иазгәаҭоуп Бзыԥтәи, 10-тәи, Оҭҳаратәи 14-тәи, Гәдоуҭатәи 18-тәи, Кындыӷтәи 31-тәи алхырҭа ҭыԥ хадақәа рҿы алхрақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы арҭ амшқәа рзы ирылагеит адипломтә усумҭақәа рыхьчара. Шьоукы рзы уи апроцесс ишаабац еиԥш имҩаԥысуазар, акарантин аԥҟарақәа инарықәыршәан, егьырҭ рзы имҩаԥган онлайн аҳасабала. Урҭ иреиуоуп аҭоурыхтә факультет астудентцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҭоурыхтә факультет астудентцәа адипломтә усумҭақәа рыхьчара иацырҵоит. Иахьатәи амш ртәын жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ахырхарҭала иалгоу аушьҭымҭацәа. Иара мҩаԥысуан онлайн аҳасабала. Иалахәын 10-ҩык астудентцәа. Добрый день. Моя работа называется «Корейская война 1950-1953 года. Угроза ядерного конфликта». Хотелось бы начать с актуальности моей работы. Актуальности темы моего исследования обусловлена, с одной стороны, большим интересом к проблемам, связанным с Корейской войной в современном мире, с другой стороны, её недостаточной изученностью. Адипломтә усумҭақәа зыхьчоз астудентцәа 5 минуҭк ирҭагӡаны ртема иазааҭгылар акәын. Ахьчара здызкылоз акомиссиа алахәылацәа рҟынтәи аушьҭымҭацәа ироуаз азҵаарақәа иаразнак рҭак ҟарҵон. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон, аҵаԥшьҩык русумҭақәа рыхьчахьан. Первый раз вижу их выступления, читаю их работы и в соответствии с этим выношу свою оценку. И мне кажется, у них нормально получается. Многие работы раскрыты. Но ещё раз повторяю, несмотря на то, что это всё виртуально, этого вполне достаточно, чтобы оценить человека. Я тоже как-то сомневался раньше, как это будет, вот такой дистанционный приём экзамена. И он вполне работает, вполне объективно. Аҭоурыхтә факультет иамоуп ахырхарҭақәа рацәаны. Урҭ зегь рыстудентцәа онлайн аҳасабала ахьчара мҩаԥыргаӡом. Шьоукы ишаабац еиԥш, егьырҭ онлайн ала. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет техникала еиқәыршәоуп онлайн аҳасабала ахьчарақәа рызнеиразы, аха астудентцәа рганахьала ахьыцҳарақәа ахьыҟоу азы факультетқәак рыстудентцәа роуп онлайн аҳасабала изҭиуа. Иаҳа иманшәалоуп, уааиҿатәаны, уеиҿеицәажәо, ишаабахьоу еиԥш, амҩаԥгара иаҳа иманшәалоуп, хымԥада. Аха, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ҳазҭагылоу аамҭазы ари аҩыза режимгьы ҳхы иаҳархәоит. Аҭоурыхтә факультет иатәу жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ахырхарҭала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаарласны иҭалараны иҟоу абитуриентцәа араҟа гәык-ԥсыкала ирзыԥшуп. Ҳәарада, иҟоуп ари азанааҭ ала Урыстәылаҟа ацара згәы иҭазкхьоугьы. Егьа ус иҟазаргьы, аҭыԥантәи афакультет иамоу алшарақәеи алекторцәа ирымоу аԥышәеи акырӡа еиҵахаӡом аҳәаанырцә аасҭа. Онлайн аҳасабала имҩаԥысуаз ахьчарахь ицәырҵит астудентцәа реиԥш урҭ рнапхгаҩцәагьы. Убасгьы жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ахырхарҭала иалгоу аушьҭымҭацәа онлайнала русумҭақәа дазыӡырҩуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. 50 мзазы Аԥсны ихацыркын зымҽхак ҭбаау ҷыдала аҿар ирызку апроект «Аԥсны агәадура» ҳәа хьӡыс измоу. Уи хықәкы хадас иамоуп абаҩхатәра злоу Аԥсны иреиӷьу аҿар ралԥшаареи аусурҭа ҭыԥлеи реиқәыршәараҿы ацхыраара рыҭара. Хымз инарзынаԥшуа аԥхьагылаҩцәа ҿарацәа рконкурс зхы алазырхәарц зҭаху ралԥшаарақәа мҩаԥысуан. Иарбан етапу изхысуа аконкурс алахәылацәа иахьазы? Насгьы аҽкы ачымазара акоронавирус иахҟьаны апроект аҿҳәареи аԥҟарақәеи рҽырыԥсахма? Абри атема иазкуп Алиса Шамԥҳа ланҵамҭа. Аконкурс «Аԥсны агәадура» ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит раԥхьаӡа акәны. Лозунг хадасгьы иамоуп «Аԥхьагылаҩцәа ҿыцқәа Аԥсназы». 50 мзазы, мчыбжьык иалагӡаны, Инал Арӡынба хадара зиуаз аҿар Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи зегьы ирҭаауан. Хымԥада, зегьы раԥхьа иргыланы раион цыԥхьаӡа аҿар ргәы иҵхоз аусурҭатә ҭыԥқәа рыҟамзаароуп. Убри аҟнытә, аконкурс хықәкы хадасгьы иамоуп аҳәынҭқарратә аппарат арҿыцра, уи азы анапхгаҩцәа ралԥшааразы адгылара рыҭара. По итогам поездок, по инициативе Инала Ардзинба, в администрации президента прошло собрание молодёжи и был подписан указ о проведении конкурса «Гордость Абхазии». Данный конкурс проходит на базе социальной платформы «Будущее Абхазии», которая также координирует благотворительное движение «Послы доброй воли» и будет координировать школу молодёжного предпринимательства. По решению ректора АГУ Гварами Олега Алексеевича школа будет запущена уже осенью текущего года с началом учебного процесса в АГУ на базе экономического факультета. Зымҽхак ҭбаау ари изеиԥш милаҭтәу аԥхьагылаҩцәа ҿарацәа рконкурс ҳтәылаҿы имҩаԥысраны иҟоуп ҭагалан. Аконкурс мҩаԥыслоит хетапкны. Уажәазы имҩаԥысуеит аԥхьатәи аетап. Алахәылацәа иаарышьҭроуп рхатәы резиуме, иара убас авидеоессе дара рхаҭа иахьеиҭарҳәо, 2030 шықәсанӡа Аԥсны аҿиашьазы рхатә проект. Актәи аетап хыркәшахоит рашәара 10 рзы. Иахьазы иалхуп 100-ҩык инарзынаԥшуа алахәылацәа. Со 2 марта запущена электронная платформа конкурса, то есть сайт, на котором любой желающий может получить необходимую информацию или же подать заявку на участие в самом конкурсе. Также на сайте размещён телефон горячей линии, по которому можно позвонить и получить ответ на любой интересующий вас вопрос. В связи с введённым режимом самоизоляции в республике оргкомитетом конкурса было принято решение продлить заявочную кампанию до 10 июня текущего года. И как только стабилизируется ситуация, связанная с коронавирусной инфекцией, пройдут последующие этапы конкурса. Аконкурс аҩбатәи аетап аҿы алахәылацәа ирыдгалахоит аконкурстә комиссиеи дареи рыбжьара аиҿцәажәарақәеи анапхгаратә тестқәеи. Аҩбатәи аетап аихшьаалақәа рыла иалкаахоит ахԥатәи аетап ахь ииасыз 25-ҩык аҿарацәа. Араҟа еиҿкаахоит аинтеллектуалтә гәыԥтә хәмаррақәа. Иара убас афинал аҿы инеиз 15 рыманы иқәгылоит аконкурстә комиссиеи ауаажәлари рҿаԥхьа. Аетапқәа зегьы анхыркәшалак ашьҭахь апроект аофициалтә саит аҿы имҩаԥысуеит онлайн алхрақәа. Аҵыхәтәаны акомиссиа аӡбамҭа иалҵшәаны иалххоит хәҩык афиналистцәа. Уже осенью мы определим пять победителей, которые будут рекомендованы на должность советников руководителей органов исполнительной власти и руководителей отделов министерств и ведомств республики. Мы получаем большое количество сообщений с вопросом о том, какая гарантия трудоустройства наших победителей. У нас есть подписанный указ президента о проведении конкурса. У нас утверждено положение о конкурсе, которое также подписано президентом, и состав членов конкурсной комиссии и оргкомитета. А также всем известно, что Аслан Георгиевич Бжания, президент Республики Абхазия, поддерживает проведение данного конкурса. Зымҽхак ҭбаау аԥхьагылаҩцәа ҿарацәа рконкурс Аԥсны агәадура рхы аладырхәырц рылшоит иреиҳаӡоу аҵараиурҭа иалгахьоу 35 шықәса рҿынӡа зхыҵуа аҿар. Алԥшаарақәа хыркәшахоит рашәарамза 10 рзы. Алиса Шамԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аколлектив ахҭыс бзиа азгәарҭон. Хҩык аусзуҩцәа Еҭери Кациаԥҳа, Ада Квираиаԥҳа, Назиа Армазанԥҳа рюбилеи мшқәа рыдырныҳәалеит. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсуа телерадиоеилахәыра аусзуҩцәа, Аԥсуа радио аурыс жәабжьқәа рредактор Еҭери Кациаԥҳа, абжьырежиссиор Назиа Армазанԥҳа, акинорежиссиор Ада Квираиаԥҳа маи мзазы риубилеиқәа ыҟоуп. Аԥсуа телерадиоеилахәыра аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Оҭар Лакрба аиубилиарцәа рымширақәа рыдиныҳәалеит. Зԥышәа ду ажурналистцәа русура ари азанааҭ ала иҵагылоу аҿар рзы хәы змаӡам ҿырԥштәуп ҳәа азгәеиҭеит. Шәҿаԥхьа ишьҭоу аҭакԥхықәра рацәоуп, аус зцыжәуа шәколлегацәа, еиҵбацәа ааӡатәыс ишәымоуп. Нас иҟоуп егьи анаҩстәи аетапқәа, убырҭ зегьы шәырхысроуп. Шәара шәызлагылоу шәколлектив аҟны иҟоуп иуеиԥшым ақәра, абиԥара иаҵанакуа аҿарацәа, иҟоуп агәыбжьнытә абиԥара иаҵанакуа аколлегацәа, убарҭ зегьы аус рыцураҿы иаҳҭахуп, хымԥада иаҳҭахуп шәара шәԥышәа, шәара шәдырра, шәара иаашәырԥшхьоу ақәҿиарақәа, убырҭ зегьы егьырҭ ҳҩызцәагьы ирымдатәуп. Ажурналист Фатима Қәҭелиаԥҳа акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы аус зцылоу аиубилиарцәа ирзеиӷьалшьеит ажурналист изы зегь раасҭа ихадоу арҿиаратә гәҭакқәа рынагӡара. Ақәра акәӡам ауаҩы дзырԥшӡо, иҩныҵҟатәи иҭагылазаашьоуп дзырԥшӡо, шәыԥшӡоуп, шәхаауп, шәусура бзиоуп, ишәыдысныҳәалоит гәык-ԥсык ала абарҭ аҭыԥҳацәа зегь рыхьӡала, шәгәырӷьаат, шәыччаат, шәыԥсҭазаараҟны шәара ишышәҭаху шәыԥсҭазаара шәхыжәго убыс Анцәа иҟаиҵааит. Еҭери Кациаԥҳа 45 шықәса ҵуеит Аԥсуа радио аурыс редакциаҿы аус луеижьҭеи. Бжеиҳан зыԥсҭазаара аусураҿы изхызго ажурналист лзы ауаҩышьатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара зегь раасҭа ихадоуп ҳәа азылыԥхьаӡоит. Человеческая жизнь, она состоит ведь из отношений. Отношений между людьми, между коллегами, между друзьями, семейные отношения и, в конце концов, отношения в коллективе. Они всегда бывают разные. Но самое главное, чтобы мы всегда сумели побороть в себе зло и всегда умели бы отличить в жизни очень важное от менее важного. Лично я считаю, вот по жизни, что самое важное — сохранить человеческие отношения. И это очень важно, что мы сегодня покажем молодым. Вот сегодня, мне кажется, мы показали, что традиция, которая существовала здесь столько, сколько наша телерадиокомпания существует, что сегодня эта традиция возродилась. Занааҭла икинорежиссиору Ада Гвираиаԥҳа 19 шықәса раԥхьа ателехәаԥшрахьы аусура ҳәа даауеит. Илцәыцәгьан акино аҟынтәи ателехәаԥшрахьы аиасра. Аха усҟан лколлектив илырҭаз адгылара иабзоураны, иахьа уажәраанӡагьы аус луеит. Қәҿиарала имҩаԥылгоит ателехәаԥшратә проектқәа «Ҳара ҳкино». Режиссиорк иаҳасабала иҭылххьеит акымкәа зметраж кьаҿу афильмқәа. Пришла на телевидение с тем, что собирались здесь открывать телефильм. И так получилось, что через год после того, как я здесь поработала, поменялось руководство, поменялись планы, отдел телефильма решили не развивать, и я стала перед выбором: или мне оставаться на телевидении и работать телережиссёром, или мне надо уходить отсюда. И не просто всё это было, но именно благодаря коллективу и помощи людей в первую очередь. Вот я начала делать проект «Ҳара ҳкино», который получил популярность. 40 шықәса ҵуеит Аԥсуа радио абжьы режиссиорс аус луеижьҭеи Назиа Рамазан-ԥҳа. Аиубилиар Аԥсуа телерадио илахәыра анапхгара иҭабуп ҳәа ралҳәеит адныҳәаларақәа рзы. Ашәҭқәа, ажәаԥхақәа, ирацәан иахьа аиубилиарцәа рыхьӡала иҳәаз. Макьанагьы рҿаԥхьа ишьҭоу рацәоуп, 40 шықәса инеиҳаны ззанааҭ иадызҳәалаз ауаа, аринахысгьы аҿар реиҵааӡараҿы хәы змаӡам рԥышәа рымадара. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра акультура аминистрреи аҿар рзы ареспубликатә шәҟәыԥхьарҭеи иаздырхиеит алитературатә акциа «Аклассика ҳаԥхьоит». Уи рхы аладырхәит акультура аминистрреи ашәҟәыԥхьарҭеи русзуҩцәа. Акциа ахықәкы хада абиблиотекатә ус аизырҳара, аҿар ашәҟәыԥхьарҭахь рхьарԥшра, иҿыцу аформатқәа реиҿкаара. Акциа хацыркхоит маи 26 инаркны акультура аминистрра аофициалтә даҟьақәа рҟны. Иара убас уи шәахәаԥшларц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшралагьы. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 13, 18, ҽынла 22, 27 градус. Иԥхаррахоит амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.